60 жастағы Орнай Дүйсенованың қуанышында шек жоқ. Ақсайда 22 жылдан бері мекен етеді. Осы кезге дейін бірнеше үйге көшіп те үлгеріпті. Зейнет жасына жеткен шағында жайлы пәтер іздейді. Жақында армандаған үйіне қол жеткізген зейнеткер қоныс тойын енді тойлауды жоспарлап отыр. Арманына Ақсай қаласындағы Westway тұрғын үй кооперативі арқылы қол жеткізіпті. Аталмыш бағдарлама бойынша 5 миллион теңге болатын баспананың 35% ғана төлеп, қалған 65% тұрғын үй кооперативі көмектескен. Үйәләттім болғасын, мынандай үйді арманда бір бала күнінен арманда қасын. Сол енді үйді алайын деп, осы бір бұйырған үй қой, мұна балдар кезесті жанлар деген сыңым кезесіп. Сол сыңымнен естіп, мұна жанларға бардым, Темур деген балам, әніме, енді қалғандарың енді жаңадан неғып әтім ғой. Бұйырғаны ұнады, ұнағасын алам дедім, балдарға айттым. Маған көмектесіңіздер. Мен енді кішкенін білін кірмен бұл. Әйті осы Ақсайды 22 жыл болады бейіл. Westway тұрғын үй кооперативі арқылы қалаған үйлердің артық төлемсіз, пайызсыз бөліп төлеу арқылы қол жеткізе аласыз. Өтініш берушілердің керегі тек жеке куәлік, мекен жайыңызды растайтын анықтама және алғашқы жарна. Кооператив Бествей. Біздің кооператив мүшесі болу үшін тек қана керегі жаңағы төл құжаты и жаңағы 18 жастан бастап жасына қарамастан ала беруге болады. Кооперативтің мүшесі болу үшін біздер Қазпочта счет ашамыз. Алатын үйдің сумысынан 35% салса, қалған 65% кооператив 10 жылға дейін бөліп төлеуге төлей алады. Westway тұрғын үй кооперативі Қазақстан нарығында жұмыс жасағанына да көп уақыт бола қойған жоқ. Ақсайда биыл клиенттер үшін қызмет көрсете бастады. Бөрлі ауданы бойынша Максим Валерьевич Пак жетекшілік ететін кооператив ақсайлықтар үшін үлкен мүмкіндікке жол ашады. Кооператив өз жұмысын 14-ші жылы желтоқсан айында бастады. Біздің Ақсай қаласында өзіміздің жұмыс жасап, 5-ші микрорайон 20-ші үйден офис ашқанымызға майдың бірі күні ашылдық. Сол күннен бастап кооператив Ақсай қаласында жұмыс жасап жатыр. Сол уақыттың арасында бірінші кісі осы Ақсай қаласынан үй алды. Ақсайлық Шолпан Бейжанова да Westway тұрғын үй кооперативіне мүше болып, екі бөлмелі пәтер алмақшы. Жоспарын іске асырып, баспаналы болуға Westway тұрғын үй кооперативі көмектеседі. Тұрғын мұндай бағдарлама арқылы тұрмысын жақсартатынына да сенімді. Қазақстан бойынша 350 адам алды үйін пәтерлерін. Ақсай қаласынан 20 адам тіркеліп, оның бірі пәтерге ие болды. Дүйсенова Орнай апамыз. Өмірлеріңізді жақсылап өзгерткілеріңіз келсе, кооператив Westway хабарласыңыздар. Westway тұрғын үй кооперативі есігі әр келушілерге ашық. Мамандардан ақыл кеңес ала аласыздар. Біздің мекенжайымыз 5-ші ықшам ауданы, 20-ші үй, кооператив Westway офисі. Телефон номеріміз 8776-913-13-13. Жайнагүл Жеңісқызы, Тимур Төлепбергенов, Азамат Бабағожиев, Қарашығанақ арнасы.